Selamat jumpa kembali teman-teman Bapak Ibu di channel kita Bunda Rohani Pusuk dengan hidup sehat alami. Beberapa waktu yang lalu kita telah membuat tutorial tentang terapi akupresur dari berbagai keluhan. Untuk saat ini kita akan membuat tutorial terapi pijat akupresur batuk pilek. Terapi akupresur untuk menangani penyakit batuk pilek pada anak-anak. Teman-teman, ada berbagai macam penyakit yang bisa ditanggulangi oleh terapi pijat akupresur yang kita sudah melakukan tutorialnya. Bagi Bapak Ibu yang belum melihat dan belum mengetahui, silakan membuka di YouTube Bunda Rohani Pusuk. Berbagai macam penanganan terapi akupresur ada di channel kita Bunda Rohani Pusuk ya. Bagi yang belum klik subscribe-nya, silakan Bapak Ibu diklik subscribe-nya, di komen, di like, di share supaya bermanfaat bagi yang lain. Untuk kali ini kita akan membuat tutorial untuk pemijatan kepada anak-anak kita yang batuk pilek. Batuk pilek biasanya gejalanya batuk disertai dengan keluar ingus dari hidung. Penyebabnya mungkin ada rasa dingin-dingin yang menyerang ke paru-paru. Untuk kali ini, mari Bapak, Ibu, dan teman-teman mengikuti terapi pijat akupresur. Yang pertama kali kita lakukan untuk memijat anak-anak kita yang batuk pilek, sebelum kita membawa ke fasilitas kesehatan, ada baiknya kita melakukan penanganan dulu di rumah ya, baik berupa terapi komplementer seperti tanaman obat-obatan yang direbus ya, seperti serai, jahe. Nah, untuk pemijatan juga dalam tubuh, di dalam ilmu akupuntur diyakini ada titik-titik di dalam tubuh yang bisa mengurangi atau menyembuhkan berbagai macam penyakit. Sebelumnya bersihkan tangan kita dulu. Bisa kita pakai krim ini ya, pakai sedikit. Titik yang pertama untuk batuk pilek. Nah, di sini ya. Bila kita atau anak-anak kita yang batuk beringus, silakan dilakukan di cuping hidung. Ya, di sudut-sudut luar hidung kiri kanan ya. Ditekan dengan perasaan. Saya di sudut sini. Dihitung di dalam hati
Tidak usah terlalu keras. Selama 30 kali ya. Setelah 30 kali kita hitung, kita pindah ke bagian punggung. Setelah dari cuping hidung, kita ke punggung BL13 ya. Lokasinya di tulang punggung ketiga. Ya, tulang punggung ketiga. 2 jari ke samping kiri dan kanan ya. Nah, ini titiknya. Silakan dipijit di tulang punggung ketiga, 2 jari ke samping kiri kanan ya. Selama 30 kali. Bila anak kita batuk, pilek, silakan dilakukan pemijatan selama 30 kali di punggung BL13, tulang punggung ketiga, 2 jari ke luar punggung ketiga, kiri kanan. Setelah 30 kali, kita pindah ke, nah setelah dari punggung, dari titik BL13, kita pindah ke jari, bagian jari ya. Ini antara ibu jari dengan jari telunjuk, bila dirapatkan terlihat tinggi tonjolannya. Pijat. Selama 30 kali pijatannya begitu, dan dipijat secara perlahan-lahan. Setelah di sebelah kiri, kita pindah sebelah ya, sini. Selama 30 kali ya. LI 4. Nah, 30 kali kita pindah di bagian pergelangan tangan. Pergelangan tangan sejajar dengan ibu jari. Pergelangan tangannya sejajar dengan ibu jari. LU9. Pergelangan tangan sejajar dengan ibu jari. Dipijit secara perlahan 30 kali pijatan. Nah, setelah 30 kali pijatan, kita pindah ke sebelah kanan. Pergelangan tangan sejajar dengan ibu jari ya, sini.
selama 30 kali. Setelah 30 kali putaran, kita pindah ke bagian dada ya. Tulang rusuk pertama, antara tulang rusuk pertama dengan tulang rusuk kedua, namanya LU1 ya. LU1 ditekan atau dipijit secara perlahan ya, pakai perasaan pijatnya ya. 30 kali kita pindah sebelah kanan ya, sini. Antara tulang rusuk pertama dan kedua, celah-celah LU1. Tiga 30 kali. Setelah 30 kali kita pindah ke dada. Sini di tulang rusuk yang keempat ya. CV17. Sini. Tulang rusuk yang keempat. Bisa ditekan pelan-pelan atau dipijit pelan-pelan ya, pakai perasaan. Bisa pakai jari tengah, nyamannya aja. Selama 30 kali. Setelah 30 kali ya, kita pindah di sini ya. Kita pindah ke kaki. Kita pindah di kaki ST36. 4 jari di bawah lutut ya. Ini lutut, 4 jari ke bawah ya, sini ya. Ya, ST36. Urut selama 30 kali. Setelah 30 kali ST36 pindah ke ST40, yaitu pertengahan antara lutut dengan mata kaki ya, luar mata kaki. Jadi pertengahannya ya. Nah, di sini ya, pertengahan antara lutut dengan mata kaki bagian bawah. ST40 sini. Setelah dari bawah lutut tadi, kita pindah ke tengah di sini ya. Selama 30 kali pemijatan. Jadi Bapak Ibu, teman-teman, bila ada anak-anak kita yang batuk pilek, silakan dilakukan
Bila sudah 30 bisa pindah ke kaki sebelah ya, sama ya. Nah, sebelah, nah sini bagian luar ya, kaki, lutut, 4 jari ke bawah, sini 30 kali. ST36. Setelah 30 kali di sini, pindah ke ST40 pertengahan lutut dengan mata kaki bagian luar sini ya, pertengahannya. Nah, berarti di sini ya. Selama 30 kali juga. Setelah itu, itulah teman-teman, Bapak Ibu, terapi pemijatan akupresur terhadap anak yang sedang batuk pilek. Silakan teman-teman, Bapak Ibu, dilakukan untuk anak-anak kita yang sedang batuk pilek. Mungkin sebelum dibawa ke puskesmas atau ke rumah sakit. Semoga bermanfaat. Bila teman-teman merasa bermanfaat, silakan di like, di komen, dan jangan lupa di subscribe ya. Sampai jumpa kembali teman-teman, Bapak Ibu, pada tutorial yang berbeda. Terima kasih.